Subscriber rokno phunuk nini bua do. Bai kaglang ba? Bai kaglang. Seswa phaila hwnkhe, bono seswa kisi ho, bono seswa gra ho, pause pai. I stay up all night, tell myself. Hello everyone, welcome to new vlog. Hwnkhe tabuk khe, o okhri phuru ang omo naimani ta, o sradoni bagwi cheharok naimani table o. Hwnkhe bono gijano naimani, tak bono teisa twi rwi phinai ta. Hwnkhe chwla thwi tongkho, omo sa masa thwi tong tei kho. Le, nwng thangliya de? He? Hai thubai o chini lung lung chwrwi. Hwnkhe bono ta gija o twi rwbai khe, boni pore chomani thangwi twi rok nai phinai ta, hwnkhe twi rok nabai pailai hwnkhe ta borokno bo seswa twi rwdi. Hwnkhe tini ba, tini je samung khaimani ba, nwng nuk tongnai ta hwnkhe phungni routine tei tongma ba, o doro di twi rwdi. Omo hai ta routine bai khe mai chadi hwnkhe samung bagwi nokha di. Hai ta. Tabuk tin nani bazar o chwng sok pailai phila ha. Ta chwng tin nailainai tara. Godown. Tin godown. Tamo toro sai hwlima hwlima phaidi. Ang toro se morok nai nai kho. Khe tabuk tin nanai, tin nabai pore. Chini gari o load khainai ta tin nala hwnkhe. Lero load khai oro dabai la hwnkhe. Boni pore, tak chwng omo tin no nok twlang pai la hwnkhe. O gijani chehar kajaknai tongmani bono chehar karwi nai ta. Hwnkhe borok bo tei pura ano phone khailai tongo. Borok rwka bai la hai ta. Hwnkhe nok bisingo hamaya bwle borok no hwnkhe lama jora. Boni pore, borok lama jora kaitor philangkhe lama no gija jora twlangnai ta. Hwnkhe haini bagwi borok ano phone khaijak, omono tak nok tongwi rwbai la hwnkhe boni pore tei kaisa twi soi tongnai ta. Hwnkhe tabuk chwng dabai la malo dabai la hwnkhe tak nok thwnglai sini tak tei kaisa twi rwi rani. Hwnkhe chwng tabuk tin nongnai phai tei kaisa twi rwo phai plang ta, ma phai plang ta, bo se samung tang bani le. Kiri laham le. Mo bwswk kuchuk wng tong se ha. Oi, Ganesh. Baksa se kho. Yang setelang le. Ganesh koto bai Ganesh bwsa. Hwnkhe omo tak tip dalai tongo, ta moja moja ma manwi dalai tongo, omo gija o twlang jani omo hwnkhe le. Oho, bhai sahab, check this out. Aliya, chukla hamle belai. Ungkulok nangya, bwskang kakhe wng bwle. Ba. Nini sejana bwthai ma khe youth rokni ta. Chwng ta bono khagwi phalaini hai le. O yang kaisa rungjak tongo. Hwnkhe nwng rungmani bini thang puila bo brung kotorma. Oro de tong rwila. Hwnkhe omo khe chini sikla rokni omo ta. Rang twina. Le oro kaisa chini rungjak tongo hwnkhe tei o buphang phangnwi wng bai mo borok tang baijak. Hwnkhe tei phangnwi le omo phangsa, omo phangsa hwnkhe tang baiya kho ta. Hwnkhe ta tungma bwlwng kang tongo hai. Hwnkhe chwng omo phalwi omo khak bai lang khe tak phalnai borokno tabuk kg 15 taka kwlai suitcase roi ma lai laha. Chwng mo pal bai khe khak phalnai hwnkhe kok kwbang phai lai gini hwnkhe ba tei o bepari phai tong sini. Roi rwlai sinai ta. Hwnkhe tabuk yang tip rok roi phai phila ta kainwi kainwi, kainwi kainwi roi phai laha hwnkhe oro dui kaitha kaibrwi kaiba. Pasta rw laha, pasta tini total pasta rw laha. Hwnkhe tabuk nok sok phaigwi mai rok chai twi tukuk mai chawi seso thang phi sinai. Hai khe rwchapma sasi do mai bo khwi laha mai rok cha tei phung je phung ya khe nokhai thangmani ta. Ani phung ya daily routine tongo tok ada rwdi, tok twi rwdi. Omo se ani phung ni routine wng laha ta. Nok bo sajak je phung ya nokhai thangmani brush khai mwkhang suwi nokhai thangkhe tei bo sok bai sok bai siya ta. Fan ma tong rang sara sa. Tabuk khe mairok chabagwi twi rok tukugwi ta gari o sophilan seso thang bai ready wng tong tei khwnai rok se khaljaliya nai. Step ta mang jongjal hako hai ma dongmani si hai. Jephru phuru si dora pera khe mang samung khai ma tongo khe ta borokno twi rwi nai bile twi rwi phai phila hwnkhe sari wng painai. Borokno loge loge twi phaima chasi hai phano naitorok ba nogo thang pis nai ta borok bo nogo tong phinai ta hwnkhe ang to phai pine hwnkhe teisa sari rok bo phainai sida. Hwnkhe borok mairok chai thani bo hwnjak nai na thang tongma mangnang le rohorjak ya kha nai. Hwnkhe ang khe thang kha borokno loge loge twi rwi phaila hwnkhe ang no tei alka sak bo ang khai tong phai phaima bile. Hwnkhe ang hai khe uansukmani ta bukung kwphwng pai khe bukung allergy tong ani. Satung satung kwpra ma khe kolomtwi sra sra rok phaiya khe ta bukung gla hwnkhe komo ta hwnsinai. Khulokjak phaiya ta, ta khai kisa megla rok pai hai khe bukung kwphwng pai srap khe twi rok tukuk najak bile twi tukuk bai doro ba ta o bukung kwphwng tongla kha ta kongrai khorang tongla kha. Ha? Hwnkhe tabuk lama laigra no. Borok hwnkhe o tongbai naisingwi jugal tongbai ta. Jugal bai jani borok. Ano naising tongbai borok. Check this out. Guys, ke chikholo ja phiyok jaya ko ble. O swkango ani yak deramani bo tak pha kisa hamsaya ko yang digini ta omo jora kuthungni. Gor jora o derama ba kutuk khe phaijak pai phaijak pai hwnsino o manwi hwlwi tisa phoro bekaida khe haikhe kutuk khe somani no jora o kutuk sang paila ta hwnkhe aphuru ni doctor o naijak laha. Bithi rok chawi ya betha bori rok se borok rohor hwnkhe ang chaliya ta betha bori rok le ulo ni bagwi omo sorir rok ni bagwi kisa khoti khai hwnkhe chaliya ta ang bo hwnkhe bonaji theremo bonaji bo thejaya kho hwnkhe chwng rok sil tongma hamsaya ko hai kisa misa chola chol doro wng tongjago ta. Chwng oro ni o tabuk views chwng thokna lai bele hwnkhe yang bo maja le liya he. Hwnkhe chwng tabuk thanglainai ta hwnkhe lama rok no kisa misa phunuk phignai ta. Hwnkhe tabuk naitorno twi rw phaila ha, sok phaila ha, toro seswa o sok phaila ha. Hwnkhe omo seswa kwrani kisi da ang confuse wng pai phaila hwnkhe tei sai hai no. Hwnkhe bachai ano nai mwnwi thang phaila ha le. Saichung se golo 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 wng tong hi chan nai mwnwi tongkha. Hwnkhe yang twi, yang twi thang ta naitoro hwnkhe ang khe tabuk ya, o yang, yang bwskang digi ang gari bag khlai nai ni ta. Ar pa, wngmai langma nais de. Musuk mai kha tini. Oro tas kama tipper gari tabuk ang phai phuru Seswa bazar ni omo ta police line tola o. Oro ni mal gari rok kasuna tongbai bujak bai. Twmang tongbai kisi do ang samaliya ta. Hwnkhe tabuk gari bag khairogwi yang thang phisnai aphuru hwnkhe norokno phunuk phisnai ta. Oro jaga o naino tongwi phai phuru hai thani hai thani hwnjala hai ba hamaliya ani bo aswk somoi rok kwrwi kha hwnkhe borokno tongwi rwkha paikhe ang tak nok thangwi telkha kwbangma ani samung tongma ba. Hwnkhe haini bagwi ang haliya khe phai phiya to tongwi no. Bridge bai mani waisa phuru bridge. Seswa phaila hwnkhe bono seswa kisi ho bono seswa kwrang ho box pai o confuse phai bereng ni sajak ta omo seswa kwrang omo seswa kisi he. Epes pok pai confuse khe ta bazar, bazar tola ni khe bo kwrang de kisi de nirok comment khai sabai gra de na. Abo khe Omorpur sok paila hwnkhe ani loge tei phuru ano phone khai motor stand bo naising tongnai he ta ano nukjak ba hwnkhe ta bono thang nai nai gra no bo to tongkha tongkha hwnkhe ba bono ang bai baksa twlang thang sinai ta kwrwi hwnkhe ba ang saichung thang pisinai ta. Wngmani omo lasi kaisa paima nungla ha. Hwnkhe tei omo chocolate kaisa paila ha ta. Part. Hwnkhe ta khe phirogwi Omorpur sokbai tong phaila ha ta. Hwnkhe Omorpur ni tabuk lama, lama tang sinai, lama kwchar wngkha. Ang oro daily bathago, daily bolte je omo phuru phaila hwnkhe oro mang bathak ta, hwnkhe bathak kisa fresh ong buphang tola kwchang khe ta khai mai mar somoi rogo hwnkhe ang phai hwnkhe bathago ta. Hwnkhe kisa thanda khe twi rok nungwi akonwi thang paio ta. Hwnkhe tini ni video oro mwthang lainai ta, next video chwng teisa malai lai phinai. Okay, tata, goodbye.